ja tervist. Isamaa valgusfoor tähendab seda, et Eesti ühiskonna jaoks on aus anda nii-öelda erasektori keeles turule signaal. Signaal selle kohta, mida meie vaates poliitikas tuleb korrigeerida. Ja just nimelt puudutavalt siis selguse loomist ka võimalike poliitika muutuste osas ettevõtjatele, tarbijatele, inimestele, aga ka teistele riikidele. Ja seetõttu on meie käsitlus selline, et arvesta võttes seda erakorralist situatsiooni, meil on 12 kuud valimisteni jäänud, valitsuse legitiimsus demokraatliku toetuse mõttes on madal ning valitsus keskendub ja ei teegi sellest saladust oma poliitikavalikutes valimiskampaaniale. Ka sellest oli kantud siis eelmise aasta sügisel eelarve tegemine, riigieelarve strateegia tegemine. On oluline anda signaale ka tänasele valitsusele, et asjade kohta, ka ametnikkonnal asjade kohta, millega on mõtet tegeleda, asjade kohta, millega ei ole mõtet tegeleda, sest see on lihtsalt ressursi kulutamine ja täiendava stressi tootmine ühiskonnas. Kõigepealt esimene sõnum nii-öelda punase nupuna puudutab just nimelt riigi rahandust. Riigi üleskutse valitsusele hoiduda täiendavate kulutuste võtmisest lisaks eelarve strateegias sisalduvale üle valimiste järgse aja. Meie riigieelarve on praegu eelarvenõukogu hinnangul siis 4-aastases vaates valitsuse koostatuna lähiajaloo sügavaimas ja pikimas defitsiidis ja meie sõnum on, et riigi rahandus tuleb viia jätkusuutlikule rajale ja see 12-kuune aeg, mis enne valimisi valitsus peab hoiduma selle riigi rahanduslike väljavaadete täiendavast lõhkumisest. Teine praktiline sõnum puudutab välisvangide Eestisse paigutamist. Valitsus on teatanud, et ta kavatseb, praegu on parlamendi menetluses leping, mida ei ole ratifitseerinud parlament ja millele on tegelikult ühehäälselt kogu parlamendi opositsioon vastu. Alates sotsiaaldemokraatidest, lõpetades EKRE-ga, Isamaa, Keskerakond. Ja sellises olukorras enne valimisi valitsus on öelnud, et ta kavatseb selle lepingu enamushäältega suruda parlamendist läbi ja veelgi enam asuda seda praktikas jõustama siis juba selle aasta suvest enne valimisi. Selle arvestusega, et riigieelarves on ette nähtud juba ka 6 miljonit eurot Tartu vangla ümberehituse kuludeks. Ja meie sõnum on üks ja selge valitsuse suunal, et loobuda selle lepingu ratifitseerimisest enne parlamendi valimisi. Seda demokraatlikku mandaati ei ole valitsusel. Selles eelduses, et otse kui see leping jääks ka sellisel kujul püsima pärast valimisi. Ja kindlasti on see väga oluline just nimelt ka kahepoolsetes suhetes meie hea partnerriigi Rootsi Kuningriigiga. Leping näeb ette iseenesest, et ta hakkab kehtima ja jääb kehtima 5 aastat, kui seda täiendavalt ei pikendata, kuid lepingust on võimalik ka 12-kuulise etteteatamise ajaga väljuda. Ja meie sõnum on nimelt Eesti valitsusele praeguses valimiste-eelsel ajal hoiduda selle lepingu jõustamisest ja meie sõnum on teisena, et kui seda siiski enne valimisi soovitakse teha ilma igasuguse dialoogita ka parlamendis praegu, siis me vastavalt lepingus ette nähtud protseduurile oleme valmis selle lepingu täies mahus tagasi pöörama. Veelgi enam, tänane päev tõi minu jaoks vägagi üllatusliku informatsiooni, mis puudutab seda vanglalepingut. Nimelt Belgia meediast on üle Euroopa rahvusvaheliselt levinud uudised. Estonia would become European Prison Hub, nii-öelda, et vangide keskuseks Euroopas, mille puhul siis on Belgia valitsuse liikmed, tuleb välja selle nädalal on külastanud Eestit ja on pidamas läbirääkimisi Belgiast siis välja saadetavate kurjategijate Eestisse paigutamise üle. Justiits- ja digiministeeriumi kodulehelt ma mitte mingisugust informatsiooni selle visiidi kohta ei leidnud, kogu avalikkus on teada saanud sellest Belgia massiteabevahendite kaudu, Euroopa siis väljaanded on seda võimendanud ja proua Pakosta on öelnud sellele vastuseks kommentaarile, Belgia minister on märkinud, et nad alustavad läbirääkimisi selleks, et vanglarendi üle saaks arutada siis, kui Eestis on uus valitsus.
proua Pakosta on mänginud nüüd nende kohtumiste kohta ja nende visiidi kohta, olgugi et Belgia ministrid külastasid siin ka vanglaid, need ei ole vanglarendi läbirääkimised. No nali kuubis. Kui siia tulevad Belgia ministrid, kes ütlevad, nad tahavad Belgia kurjategijaid, kes on välja saadetavad Belgiast Eestisse paigutada ja arutavad selle üle, käivad vanglates, Eesti valitsuse liikme poolt teatada, et Eesti ei saa vanglarendi maaks ja need ei ole läbirääkimised, siis ma arvan, et proua Pakosta võiks oma ametist tagasi astuda. Niisuguse hämamise peale. Et me ei praeguses olukorras, kui kõneletakse sellest, et ka konkreetse juba allakirjutatud vanglarendi lepinguga, et tegemist on väga suure ärilise projektiga, siis ma juhin tähelepanu, et ametkondlikuks kasutamiseks kuulutatud Pricewaterhouse'i teenuse kuluprognoosi järgi selle vangla aastaseks keskmiseks kulukuseks 300 kinnipeetava puhul on 28,9 miljonit eurot. Et kui me kõneleme sellest 30 miljonist eurost, mis kasum laekub, siis ma mingisugust lühiajalist rahalist kasuvõitu ei näe. Selle arvestusega, et ainuüksi sellel aastal tuleb riik peab investeerima siin 6 miljonit eurot vastavalt eelarves sisalduvale loogikale. Nii et sõnum on üks, punane tuli sellele vanglarendi lepingule. Enne valimisi ei ole seda mandaati sõlmida, meil ei ole mõtet anda välja valitsusel veksleid, millel ei ole katet valimiste järgseks ajaks. Ja nüüd liiguksime edasi teise teema juurde. Peeter Raudsepp, ole hea. Aitäh. Tere, head ajakirjanikud. Tere kõigile, kes te jälgite meid interneti vahendusel. Mootorsõiduki maksust ja registreerimistasust on saanud üks niisugune maksumuudatus, mis on kujunenud pikka aja jooksul ühe läbi kukkunud seaduse sümboliks. Tõsi vist nii kaua, kuni selle konkurendiks ilmus hoopis internetikasiinode maksustamise seadus. Aga nüüd mootorsõiduki maksust ja registreerimistasust. Ta on segi paisanud meie autoturg ja seaduse enda mõttest, et autoturg või meie autopark uueneks säästlikumate sõidukitega, tegelikult viis kaugemale, sest ta hoopiski põhjustas olukorra, kus meie autopark vananeb. Autode müük Eestis kukkus möödunud aastal pea 50% võrra ja see ei ole mingi objektiivne paratamatus, sest Lätis-Leedus samal ajal see müük hoopiski kasvas ja peaaegu samas suurusjärgus. Meil jäi saamata umbes 44 miljonit tööjõumaksu tulu, sest üle 300 töötaja koondati automüügi ja teenindusega seotud tulud. Ja kokku automüügisektori kukkumine möödunud aastal moodustas siis 500 miljonit eurot. Väga suur summa. Selle tühistamise seadus töötatakse välja koos Anteli ja teiste ettevõtlusorganisatsioonidega ja võetakse vastu Riigikogu 27. aasta kevadistungjärgul. Selleks, et vältida segadusi, tühistatakse siis seadus tagasiulatuvalt 1. jaanuarist 2027. Jah, praegu on selle turul kestev segadus, aga Isamaa erakond annab meie inimestele tagasi kindlustunde, see tähendab nii ettevõtjatele kui siis ka tarbijatele. Valitsemiskulude vähendamisest ja bürokraatia tõkestamisest on räägitud hästi palju. Tegemist on siis protsessiga, mida on vedanud valitsuse juures asuv töörühm. See ettepanekute kogumine, selles suunas töötamine on väga tervitatav. Probleem on ainult selles, et ei ole 700 ettepanekust jõudnud kuigi palju just ellu viidud. Ehk umbes 28 on neid täna, mis on ellu viidud. Samal ajal aga on valitsemiskulude kasv tõusnud 2 aastaga 1,9 miljardit eurot. Meenutame, et seda leidis aset siis, kui samal ajal anti lubadusi rahandusministri pooltki, et valitsemiskulud leiavad jõhkra kärpimise. Aga nüüd milles on probleem? Probleem on selles, et tervikuna majanduses me oleme sisenenud nagu sellisesse oravarattasse, kus langevat majandust on asutud maksustama uute maksudega ja kõrgemate maksumääradega.
seda on tehtud ühel korral, seda on tehtud aasta möödudes teisel korral ja tegelikult niisuguse olukorraga, kus on sisse kodeeritud olnud valitsemiskulude kasv ja defitsiidis riigieelarve, on see planeeritud ka tulevikuks. Eeldused selleks on loodud. Ja et sellest oravaratast välja tulla, selleks on vaja julgust teha muudatusi ja muudatusi teha selles suunas, et riigi maksutulud saaksid ikkagi kasvada kasvava majanduse tingimuses. Et majanduskasv kasvataks ka riigi maksutulusid. Selliseid muudatusi on meil vaja ja selliseid muudatusi Isamaa Erakond soovib ka teha. Nii, Aivar Kokk. Ja, head ajakirjanikud, et alustame sellest, et Isamaa keerab tagasi poliitiliselt majanduslikult halvad otsused ja üks on selleks, me nüüd oleme viimane kuu palju lugenud hasartmängumaksust. Et me näeme, et tänasel hetkel hasartmängumaksu laekumine sellel aastal võib ulatuda kuni 11 miljonit väiksemaks, kui ta oleks olnud, kui seda seadust poleks vastu võetud. Täna peaks kehtima meil netikasiinode maks 7%, hetkel on see 0 sellel aastal ja järgnevatel aastatel, kui soovitakse seda maksu veel vähendada kehtiva seaduse järgi, siis see number 2029. aastal on juba eelarves -13 miljonit, mis on küllaltki suur number ja meil on väga selge, et kasiinod ei ole mitte see koht, kus riik peaks maksuga toetama, vaid vastupidi, et halba ei peaks toetama riik. Teine väga suur probleem on meil riigieelarve ja sealjuures ka riigieelarve baasseadus. Me teame, et nii õiguskantsler kui Riigikontroll on öelnud selle kohta, et see on põhiseadusega vastuolus. Me näeme juba see aasta järjekordselt seda, et detsembri keskel võetakse riigieelarve vastu ja juba 2. jaanuaril välisminister saadab, et ta on tegelikult eelarve ümber teinud. Tänasel hetkel kehtib seadus sellisena, et minister võib ridasid tõsta nii, nagu tema soovib, ehk Riigikogu kinnitab ainult numbri. Kõik, mis seal sees on tegelikult täiesti tühi kinnitus, sest ministrid võivad teha oma valitsusalas seda, mida nad soovivad ja teine on väga selge see, et me ei näe seal kulupõhisust, et tehakse otsuseid, öeldakse, et ei ole raha. No, siin on hea näide aasta tagasi, kui Kopli päästekomando kinni pandi, öeldi, et ei ole 800 000 eurot ja selgus, et täpselt sama real oli aasta lõpus üle alles 3 miljonit. Nii et tegelikkuses on see koht, mis kindlasti tuleb lahti võtta, üle vaadata ja teha õiged otsused, et riigieelarve oleks läbipaistev ja Eesti inimestele mõistlikud kulud tehakse, aga mitte ei tehta mingisugused huvide kaitsmiseks kulusi. Aga aitäh! Nii, Lea Tõnisson järg. Tere ka minu poolt kõigile ja mille vastu Isamaa punase tulega näitab, on isikuvabadusi piiravad initsiatiivid, millega valitsus on tegelenud ja juba varasemalt ja millega ta ka jätkab. Esiteks kindlasti Isamaa ei toeta vihakõneseadust, ka sellises vormis, ka nagu see nüüd uuel kujul on saadetud juba tutvumiseks. Eestis on täna olemas karistusõiguses sätted, mis tõepoolest keelavad niisuguse viha õhutamise, mis on reaalselt ka ohuks, et me ei tegele sellega, kui kellelgi on halb kõnepruuk, keegi väljendab oma negatiivseid emotsioone, selliseid asju ei saa ega tohi piirata kuidagi karistusõigusega. Ja me kahjuks näeme, et teistes riikides, kus niisugused sõnavabadusi piiravad initsiatiivid on vastu võetud, seal tegelikult ka see sõnavabadus on vähenenud ja on inimesi karistatud lihtsalt negatiivsete asjade väljatoomise eest, kui inimesed väljendavad oma meelsust. Kindlasti Isamaa ei toeta ka superandmebaaside seaduse menetlemist ja kindlasti pöörame ka selle tagasi, kui see saab seaduseks, sest me ju näeme tänapäeval, mis toimub kübermaailmas, et kõik andmebaasid nii turvaliseks, kui me ka ei püüa neid teha, alati on see oht, et nad võivad lekkida, et neid võidakse kuritarvitada ja kui meil on selline andmebaas, mis sisaldab tõesti väga ulatuslikke andmeid inimeste kohta,
siis see on väga suureks ohuks. Ja kindlasti need inimeste põhiõigusi, isikuvabadusi puudutavad eelnõud me pöörame tagasi. Siis kindlasti oluline teema, kus vastupidi tuleb just nii-öelda tempot juurde panna, kus tuleb hakata valitsusel aktiivselt tegelema, on rahvastikukriisi lahendamine. Meil on 4 aastat järjest sündinud rekordiliselt vähe lapsi. Eelmisel aastal sündis üle 6000 inimese vähem kui ära suri. Et see näitab, et meie negatiivne iive on ühe niisuguse väike linna suurune, et meil jäi tegelikult enam kui Elva linna suurune hulk inimesi vähemaks Eestist selle tõttu, et meil sünnib nii vähe lapsi. Ja kui selline olukord jätkub, siis juba lähima 25 aastaga väheneb Eesti inimeste arv 200 000 inimese võrra. Et see on tõesti, me seisame täna sellise demograafilise kuristiku serval ja on lubamatu, et me siin mitte midagi ette ei võta. Ja loomulikult ei saa selles olukorras süüdistada ei naisi ega mehi. Probleem on selles, kuidas me riigi poolt, kuidas me ühiskonnana toetame laste saamist ja tegelikult ju meie pered soovivad saada rohkem lapsi, kui täna sünnib. Nii et tõepoolest see tugi on väga vajalik. Ja samas valitsuselt me kuuleme sõnumeid, et toetustega ei ole vaja tegeleda, tuleks tegeleda teenustega, aga reaalselt me ei näe ühtegi sammu ka teenuste valdkonnas. Valitsus ei ole astunud ühtegi sammu selleks, et perede olukorda kuidagi parandada ja kindlustunnet suurendada. Ja ka toetused on jäänud ajale juba jalgu, sest elukallidus on meil väga kõvasti kasvanud ja siin kindlasti on vaja samamoodi tegevusi. Sotsiaalministeeriumil on valminud tegelikult väga põhjalik analüüs, kuhu on panustatud teadlased, et millised on need põhjused sündimuslanguse taga ja mida tuleks teha, millel tuleks tähelepanu pöörata. Kahjuks valitsus ei ole ka selles dokumendis sisalduvaid ettepanekuid siiamaani ellu viima asunud ja seda tuleks kindlasti väga kiiresti teha. Ja Isamaa jaoks on lastega pered, lapsevanemad prioriteet, me kindlasti hakkame nende teemadega väga aktiivselt tegelema. Ja tahan omalt poolt väga tänada neid peresid, kus täna kasvavad lapsed ja eriti neid peresid, kuhu on lapsed viimastel aastatel juurde sündinud, sest tõepoolest lapsed on väga suur rõõm, nad on suur rõõm ka perele, nad on suur rõõm ka riigile, sest et just lastele kuulub ju meie riigi tulevik, nii et laste üle peame kõik koos rõõmustama ja ka neid peresid, kus lapsed kasvavad, ühiselt toetama. Aitäh! Nii, aitäh. Üks asi, mis on ajanud turri kõik meie ettevõtlusorganisatsioonid ja see on kliimaseadus. Ja meie sõnum on ühemõtteline valitsusele, on kuulda olnud, et valitsus kavatseb lähikuudel selle parlamenti esitada, selle parlamendi koosseisul vastu võtta. Loobuge sellest initsiatiivist. See kliimaseadus sellisel plaanimajanduslikul kujul, nagu ta on ette planeeritud valitsuse poolt ja härra Michali poolt mitu aasta ette valmistatud, ei ole mõistlik poliitika. See kuulub tühistamisele, ärge tegelege sellega. Teine asi, mis tahaks kutsuda valitsus üles tegelema, on ETS2 süsteemi reformimine. Valitsus hääletas küll poolt eelmise aasta sügisel sellele, et ETS2 süsteemi lükata edasi 12 kuud, see on siis valimiste järgne aeg 28. aasta alguseni, meil peaks rakenduma juba uued tegelikult maksud ja koormised siis mootorkütusele, nii bensiinile kui diislile, kokku Rahandusministeeriumi hinnangul üle 100 miljoni euro aastas. Meie sõnum on, et kogu ETS2 süsteemi tuleb Euroopas muuta, reformida. Kõnelesin ka nädalavahetusel Euroopa Rahvapartei valitsusjuhtidega sellel teemal on valmidust väga mitmetes riikides, Eesti peab selle eest seisma. Ja enesestmõistetavalt ETS2 süsteem oleks asjakohane mitte üksnes 12 kuud edasi lükata, nagu oli valitsuse poolt antud hääl, vaid tühistada täies mahus kui Euroopa konkurentsivõimet, sealhulgas ka Eesti konkurentsivõimet ja inimeste toimetulekut tegeliku maksukoormuse mõttes suurendav nähtus. Ja kindlasti on asi, millele me tahame kutsuda valitsust üles, selle 12 kuu perspektiivis tegeleda, on algatused tõhusaks asjalikuks riigikaitseliste eesmärkide elluviimiseks, nii õiguslikult kui ka praktilise rakendamise mõttes, et nendes küsimustes võib valitsus alati toetada Isamaa
seisukohtadele ja need kindlasti ei kuulu kuidagi 27 aasta valguses eraldi võetud revideerimisele, et siin on oluline tagada järjepidevus ja ma arvan, et praegu on oluline just nimelt ka vägagi paradigmaatiliselt, intellektuaalselt muutunud ka julgeoleku niisuguses tajus, arutelus on vajalik välja töötada uus riigi julgeolekustrateegia ehk siis julgeolekupoliitika alused, nagu seda menetletakse, ma usun, et see oleks kindlasti asjakohane oluline tegevus lähikuudeks ja see oleks ka signaal laiemast konsensusest, mis puudutab rahvuslikku julgeolekut ka valimiste eelses keskkonnas. Et meie sõnum on avalikkusele, valitsusele, et valimistel saavad olema tagajärjed, Isamaa tahab ausalt anda signaale 12 kuud enne valimisi turuosalistele, nii-öelda turusignaale, et meil ei oleks võimalikult palju õigusselguse mõttes prognoosida käitumust erinevate valikute puhul. Enesestmõistetavad Eesti mehed ja naised langetavad selle otsuse 27. aasta kevadel erinevate siis enda arusaama järgi mõistlike valikute koha pealt. Aitäh!